Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni dvdvm vjáng nø nònggùn vzíkelv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 27 ciq kèní 38 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø shvlv́m wàí ngà kà ètánøng rì namaq svng ngàí v̄la nìni namaq nvng ngv̀nshà í rì svng èshóngshìnøng namaq svng shvngōshìrì kaq nø shvla we èwáānøng namaq kaq shèyǿm mètv́nvtnøng rì svng shvmv́n dègǿngānøng namaq svng èyùmkévtnøng rì dvpvt vjú èrøtnānøng nà mvwa tiqpá nà paqat gǿ svng nø wápaq gø shènáshì nà bèlaq mvdv̀mdùng ètøllv̄m bø gǿ svng nø vdùngdùng gø màzí mèwani nà svng røtra we kagǿ svng gø èzíò nà dvzøm dvrèrì èlv́ngāv̄m bø gǿ kèní gø mègùnni vsvngí namaq svng kadø lvwáā ra dø èshòngnøng nìnø namaqí gø wedø tiqdvchá angmaq svng èwáānøng wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq namaqò vne vnà dòngnøt mvcø̀n vjàng laqyà rì Gvray svng nvng màcālv́m rvt nàyáshìnøng wa shvràbíng koqkv́m Leo 14í dvkv́m dø tiqdvchá dèni Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 27 ciq kèní 38 ciq vdùng taq gø dòngnøt mvcø̀n vjàng laqyà dvcøp vdv́ngshì nø shvla we bv̀nlì rì walv́m rvt dvkv́m dang tá lúnshìe. Vrá nø shvngø̀mré vrv̀mò shvngøt dvtú lòng taq chapdvp cv́n dvgømlv́m rvt mvme rvnaq dø shvngøt dvtú dang rì vbáe. Dèniò vkàngpè Yesu dvbùshv̀ng mòngkà taq angmè pvngzv̀nlv́m rì cv́n dvgøm vpnúng tvleshì lúnlv́m rvt mvdø̀ng vbì mvtú taqkèní dvkv́me. Cv́n dvgøm lúnlv́m mvtú vní lòng nø ngv̀nshà rì kaq shóngshìlv́m nvng vshé øpkv́ng dvrá vyáshìlv́m vní mvtú nø vtv́nshì lòng nvng tiqdá vsvng kaq kà rvt lòng íe. Cv́n dvgømlv́m dvlàrì nø mvbø̀n wa we mvvl rvzaqe. Vkàngpè Yesu angí ni cv́n dvgøm nø dvtan yà ngà padø kv́mnøt shvrē shànshér vsvng rì taqkèní gø bǿn daq lún dang svng shvkse dvtan yà ngà we íe. Rvgaq tø̀m taqø dvshà mvhøtlv́m rì mvme vhǿmshì yv́ng kèní lúnshì lòng nø té wa ring nø vpǿ we íe. Wervt vpǿì we nv̀mchv̀ng maq nøngmaq gø shànshér pvlàcè Gvray kaq jejú ìshøtrì røtnímshì taqsórí Gvray svng shóngwv́mshì we dvrá mòngkàrì svng cv́n dvgøm nø tvleshì sórí dvzaqshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú nì shvngbe svng oqà.